Паян Чӑваш Патшалӑх Канашӗн 10-мӗш сессийӗ иртрӗ. Унта Чӑваш парламенчӗн председателӗн ҫумӗн, «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн секретарӗн Николай Маловӑн заявленине пӑхса тухрӗҫ. Вӑл хӑйне депутат мандатӗнче хӑтарма ыйтнӑ. Ку Николай Малова Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче депутат мандатне панипе йышӑннӑ. Сессире пӑхса тухнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине Чулхула облаҫӗпе, Мордва тата Мари республикисемпе суйланнӑ Марат Сафин теннис хӑйне депутат мандатӗнчен хӑтарма ыйтса ҫырнӑ. Ҫапла вара халӑх элчин пуканӗ пушаннӑ. Иртнӗ эрнере ҫӗршыври тӗп суйлав комиссийӗн ларӑвӗ иртнӗ. Унта «Единая Россия» партин тӗп канашӗ Николай Малова депутат мандатне пама йышӑннӑ. Паян Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче Николай Владимировича Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗн, Чӑваш Республикин патшалӑх строительстви, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх, регламент тата депутат этики енӗпе ӗҫлекен комитет ертӳҫин тивӗҫӗсенчен хӑтарчӗҫ. Ӗҫне кура хисепӗ. Ларура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьева Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орденпа чыслас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Ку сӗнӳ Патшалӑх Канашне Елчӗк район хастарӗсенчен килнӗ. Нумаях пулмасть ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин Михаил Игнатьева Хисеп орденӗпе чысланӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хисепе ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн, нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн, общество ӗҫне хастар хутшӑннӑшӑн тивӗҫнӗ. Депутатсем пуҫарӑва ырларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.